Salam sehat Pondok Energi Healing. Setelah kemarin saya berbagi tentang self healing dan berbagi energi, saya akan coba kali ini berbagi dalam aplikasi untuk penyembuhan atau pemulihan dari batuk, pilek maupun influenza. Jadi kita langsung pada prakteknya. Batuk, pilek, dan influenza adalah gangguan yang disebabkan oleh virus, sehingga untuk batuk akan menimbulkan lendir atau yang kita sebut oleh dahak. Dahak ini akan merangsang daripada otot-otot, saraf-saraf, sehingga menimbulkan batuk. Oleh karena itu, bagian apa yang harus kita berikan energi untuk pemulihan? Yaitu yang pertama dari paru-paru, kemudian ke tenggorokan, kemudian ke mulut, kemudian ke hidung sampai rongga hidung. Prakteknya bagaimana? Kita bisa duduk santai begini ya, bebas lah ya, bebas. Nah, kemudian kita lakukan seperti yang saya telah berikan, yaitu pada self healing. Kita tarik nafas, kemudian kita keluarkan dengan membuat suatu imajinasi bahwa energi itu menyelimuti daripada paru-paru, kemudian ke tenggorokan, ke mulut maupun ke hidung, dengan memvisualkan dengan yang benar-benar menjiwai bahwa energi itu benar-benar masuk, menyelimuti dan memulihkan daripada fungsi-fungsi dari organ kita ya. Prakteknya kita santai aja, mau tangan begini ya, kita visualkan saja bisa, tarik, keluarkan. Si energi ini mengalir dengan sendirinya, dilakukan pada paru-paru, lakukan pada paru-paru terus. Biarpun tangan tidak bergerak, tetapi pikiran yang jalan. Dari paru-paru terus bergerak ke tenggorokan, terus kemudian ke mulut, kemudian sampai ke hidung, sampai ke rongga hidung, di mana rongga hidung itu ada tempat sumber yang memproduksi daripada lendir, yaitu di belakang daripada hidung ini. Itu lakukan terus berulang-ulang, paru-paru naik ke tenggorokan, kemudian ke mulut, kemudian ke hidung. Agar imajinasi lebih kuat, bisa juga dilakukan dengan cara menggunakan tangan kita sebagai peraga. Bahkan tangan pun bisa dipergunakan sebagai alat bantu penyalur daripada energi. Misalnya begini, bayangkan tangan ini membawa energi, kita arahkan ke paru-paru, kita rasakan, kita imajinasikan bahwa tangan kita memberikan energi, menyelimuti pada paru-paru, kemudian naik, menyelimuti daripada tenggorokan, kemudian naik terus hingga pada mulut, kemudian pada hidung untuk pileknya. Terus saja lakukan berulang-ulang. Jadi bebas, mau diam maupun dengan imajinasi yang dibantu oleh tangan. Selanjutnya, bila mana cukup berat, bisa lakukan pada lambung, kerongkongan, mulut sampai ke hidung. Lakukan seperti yang dilakukan tadi dari paru-paru, tenggorokan, mulut, ke hidung. Lakukan terus. Paru-paru, lakukan lambung, kerongkongan, mulut, kemudian hidung.
terus lakukan. Tapi dalam hal ini, niatkan untuk memulihkan fungsi daripada lambung supaya menjadi normal, kemudian membersihkan lendir-lendir yang ada pada kerongkongan mulut maupun lendir-lendir yang ada di balik hidung ini. Setelah itu, apabila kita ini disertai oleh demam, influenza, ya, itu lakukan dari lambung ke usus halus, kemudian ke usus besar sampai ke anus. Niatkan fungsi-fungsi usus tersebut menjadi normal dan lebih berfungsi. Usus halus bisa menyerap sari-sari makanan dengan baik. Usus besar bisa menyerap cairan dengan baik dan memfungsikan fungsi usus untuk menggerakkan sisa-sisa makanan atau kotoran untuk keluar dari anus. Bahkan bisa menggerakkan udara yang tersimpan pada lambung bisa keluar, bisa buang angin dengan baik. Apabila ini dilakukan terus-menerus, ini akan sangat membantu dalam BAB. BAB akan lancar dalam pembuangannya, akan cepat pemulihan daripada panas, batuk, dan pilek. Ini sangat simpel dan bermanfaat dan sangat luar biasa. Saya sudah melakukan ini tanpa obat. Bagaimana kalau untuk pemula? Saya masih minum obat, tidak masalah, akan tetap membantu dalam proses penyembuhan. Bagaimana misalnya apabila kita influenza, dilakukan dari usus kemudian ke atas, tidak masalah. Kemudian terakhir, untuk menormalkan dari sistem, kita lakukan pembagian energi dari sistem peredaran darah, yaitu dari jantung, kita salurkan ke seluruh tubuh. Kita bayangkan bahwa darah kita dari jantung yang dipancarkan mengandung energi. Kita rasakan bahwa energi ini bergerak ke kepala, ke tangan, ke perut, sampai ke kaki. Lakukan terus. Ini juga akan sangat membantu. Darah yang mengandung energi akan membantu menormalkan kembali organ-organ tubuh kita. Demikian mungkin teknik untuk pemulihan batuk, pilek, maupun influenza dengan teknik energi healing. Semoga ini bermanfaat bagi sobat energi healing. Terima kasih.